Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bienvenue sur cette nouvelle vidéo avec maîtresse Kautar. Dans cette vidéo, on va voir tous les procédés explicatifs اللي تنجموا تلقاوهم في les textes de vulgarisation scientifique. إلا كنتم متذكرين في الدرس اللي فات كنا شفنا واحد السؤال يقول quels sont les procédés explicatifs utilisés dans ce texte. وجبدنا trois procédés, la définition je crois, مع l'énumération ou les exemples. Alors ما كاش غير هادو trois procédés, كاين واحد اخرين راح نشوفوهم اليوم ان شاء الله. Bon, قبل ما نبدا la vidéo بغيت نشكركم. Je vous remercie du fond du cœur. La vidéo تالية تاع la compréhension de l'écrit a dépassé les 200 j'aime. Donc merci beaucoup. و سي فري هاد لي فيديو تاع محتوى تعليمي يتعبوا ولا تكون متاكد من المعلومه اللي تكون تمد فيها الى اخره مي quand je lis vos commentaires ça me fait un très grand plaisir كي نشوف باللي قدرتوا تستفادوا من لي فيديو ولا قدرت نعاونكم ان شاء الله يا ربي نكون سبب من اسباب نجاحكم. ومهما طولت ما حطيتش دي فيديو فعرفوا بلي راه عندي التزامات دونك ما غاديش نسمح فيكم ان شاء الله نفيدكم بالشيء اللي نقدر عليه وما نبخل عليكم بولا شيء باذن الله. وانتوما من جهتكم بارطاجي سي فيديو افيك فو كاماراد سورتو اللي تعرفوا بلي ما عندهمش لي مويان باش يديروا لي كور برا فاكيد راح يستفادوا من هذه القناه. Donc partagez au max et je vous souhaite un très bon courage. Directement, on passe au procédé explicatif. Les procédés explicatifs sont un ensemble de moyens qui permettent de formuler une explication claire. وسائل نستعملوهم لشرح فكرة معينة أو للتوضيح. Premier procédé, c'est la définition. Donner le sens ou la signification exacte d'un mot. نمدو التعريف هذا هي la définition. كما يكون تعريف par exemple تاع كلمة في dictionnaire. Exemple, la fablette désigne un appareil dont la taille est située entre celle d'un smartphone et d'une tablette. هذا واش معناتها fablette. Deuxième procédé, c'est l'illustration. C'est orné en donnant soit des exemples, soit en présentant des images. نوضحوا الفكرة كيفاش بإعطاء أمثلة ولا l'illustration قادرة تكون des images. Exemple, il existe beaucoup de réseaux sociaux, par exemple Facebook, Twitter et ainsi de suite. Troisièmement, c'est la reformulation. Redire la même chose avec d'autres termes. Redire avec un peu plus de précision. نعاودو نوضحو الفكرة بطريقة أخرى. نعاودو نصيغو هذيك الفكرة بطريقة أخرى بكلمات أخرى. هذه هي واش معناتها la reformulation. إعادة صياغة هذيك الجملة ولا هذيك الفكرة. Exemple. Les oiseaux nocturnes, c'est-à-dire les oiseaux qui vivent la nuit. Donc les oiseaux nocturnes, هاد العبارة ولا نقول les oiseaux qui vivent la nuit هي نفس الشيء. sauf que استعملنا عبارات أخرى أو كلمات أخرى باش نعبروا على les oiseaux nocturnes. وكاين des expressions اللي بينونا بلي رانا نخدموا بلا reformulation كيما راكم تشوفوا هاد l'expression écrite en gras c'est-à-dire ولا نلقاو تاني autrement dit. Quatrième procédé, voilà la comparaison. Établir les différences ou des différences et des ressemblances entre deux idées ou deux objets. نبينوا نقاط التشابه ولا نقاط الاختلاف بين فكرتين أو شيئين. Donc c'est la comparaison, المقارنة. Donc كي نقارنوا بين شيئين يتوضح المعنى أكثر. Exemple. Un tremblement de terre est à la fois une rupture et un émetteur d'ondes comme la cassure d'une branche sèche. يعني راه يشبه tremblement de terre اللي هو زلزال بالكسر تاع غصن. Cinquièmement, on a la fonction.
c'est le rôle joué par un élément dans un ensemble. نبينوا لو رول اللي يلعبوه هذاك الحاجه ولا الشيء اللي نهضروا عليه الدور تاعو ولا في واش نستعملوه لا فونكسيون الدور ولا الخدمه اللي يخدمها هذاك الشيء اللي نهضروا عليه ولا الشيء اللي نشرحوا فيه. Exemple, le thermomètre est un instrument qui sert à mesurer la température. يعني كون نقولوا le thermomètre est un instrument ما نفهموش مليح. بصح كي نبينوا لا فونكسيون تاع الترمومتر شوالا نفهموا. دونك كي سير ا ميزوري لا تمبيراتور اللي نستعملوا في قياس الحراره. هنا استعملنا هذه نقولوا لها لا فونكسيون بينا الدور ولا الاستعمال تاع الشيء اللي رانا نهضروا عليه. 6 عندنا l'analyse. C'est décrire les constituants d'un objet. باش نوضحوا الفكره نديرو تحليل. الاناليز هو التحليل. كيفاش تحليل؟ نحلو المركبات. هذا الشيء من واش يتكون 1 2 3 4 لي كونستيتيون ولا لي كومبوزانت هما المركبات. Exemple, un volcan se compose de 3 parties: un réservoir, une cheminée et un édifice visible en surface. يعني البركان من واش يتكون؟ من 3 أجزاء هما réservoir, cheminée ou l'édifice. L'énumération, c'est énoncer successivement ou faire une liste d'objets ou d'idées. اللي كنا هدرنا عليها في الدرس اللي فات قلنا التعداد نعدد أشياء معينة. Exemple, une communauté d'abeilles comprend une femelle fertile, c'est la reine, quelques mâles ou faux boudons et des ouvrières. هذه هي l'énumération. ربما تقولوا كاين تشابه بين l'analyse و l'énumération. هنا الفرق في l'analyse يعني شيء surtout لازم يكون شيء في عنده مركبات تحلل. هو يعني البركان راه شيء واحد وحنايا نديرو التحليل نحلوه الى اجزاء معينه. l'énumération pas forcément تكون نحلو شيء معين وانما فقط نعدو. كاين par exemple dans une chambre qu'est-ce qu'on trouve des tables, des chaises, des armoires etc. يعني اشياء مختلفه ماهيش كيان واحد ولا شيء واحد اللي راح نديرو له التحليل. هذه هي لا ديفيرونس بيناتهم. 8e procédé, c'est la dénomination. جمعنتها c'est nommer un objet. تسمية يعني كيفاش نسمو. par exemple دوك بالمثال تتضح الفكرة. un amas de cellules glandulaires appelé îlot de Langeron. amas de cellules glandulaires مجموعة هاد الخلايا كيفاش تسمى îlot de Langeron. يعني مثلا نصيبوا هذه في الخلايا كيفاش نسموها بالعالم اللي اكتشفها ولا نسموها بالاسم هذاك العالم. دونك هنا ماشي التعريف ما عندهاش علاقه مع التعريف. لا دينوميناسيون ولا ديفينيسيون سي با لا ميم شوز. ديفينيسيون يعني نعرفوا اسم يكون عندنا اسم ونعرفوه كما شفنا نعطوه toute une définition toute la signification تعريف او المعنى. بصح هنا لا انا نهضروا على حاجه معينه وتسمى كذا. دونك راح لا دينوميناسيون راح نمدوا عليها اسم اخر فقط ماشي سينيفيكاسيون ولا تعريف. ان شاء الله يكون اتضح المعنى وعرفتوا الاختلاف بين لا دينوميناسيون ولا ديفينيسيون والاختلاف بين لينوميراسيون مع الاناليز وتاني لي زوتر بروسيدي ان شاء الله يكونوا فهمتوهم. وإلا كاين دي كيسيون toujours vous me les posez dans les commentaires.